Lokal. Saan ang umato dagiti bayad iti akomodasyon ken tours iti daduma a pagparyatan iti Ilocos Norte iti umay a long weekend. Iti Talingaan River Dunes Adventure Park kinuna ni Dennis Jacinto a pinagtali na edda iti agdama a presyo iti 4x4 rides ken ATV rides tapno makaawis pa iti adado a bisita. Inlawlawag na adaduma a turista ket nagkanselar iti booking gapo ti panagnato ti presyo ti krudo. Ijaymet pagudpod, impakaammo ti lokal a gobyerno asaan met nga ngumato digiti bayad ti akomodasyon, restaurants, tour ken kubo rentals. Sigon kani Ilocos Norte Tourism Officer Ayan Ri Raquel, namnamaen da tinababa a bilang digiti biskita iti Semana Santa gapo iti karit iti ekonomiya. Gapo dayta pinagbiag manen ti probinsya ti Travel Incentive Program amang TED iti libre a one-way tour manipod Manila aging galawag iti Holy Week ken araw ng kagitingan. Para iti IFM News, Idol Spider Rodas, Tatak IFM.